Allahumma sholli wa sallim wa barik. الله عليه وسلم زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، وكرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا وسلم. رضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجليل، ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، الحسن ثم الحسين، وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Bang, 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 bang. Stop dulu, Bang. Waduh, ini rombongan dari mana mau kemana nih, Bang? Saya mau nanya nih, Bang. Oh, abang mau nanya, kamu dari mana kemana? Ah, saya mau nanya, Bang. Saya mau kemari, Bang, bawa besan. Oh, abang mau besan, pakai tata krama dong, Bang. Ini kampung saya nih. Ini yang namanya kampung Rawa Buaya di sini, Bang. Oh, pakai tata krama juga? Iya, Bang. Baik kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu dong, Bang. Ini abang nih rame-rame semua nih. Ada Tuan Raja sama Bapak Tuan Raja. Mau ada apa ya datang kemari sebetulnya nih, Bang? Abang belum ada apa ya? Iya. Ane mau nganter Tuan Raja Ane kemari. Oh, iya. Terus gimana, Bang? Oh, abang mau tahu? Ayo, terus. Ya. Cuci lobak di air yang dingin. Pisang raja matang tengari. Kagak dibawa ombak, kagak dibawa angin. Memang sengaja saya dan Tuan Raja datang kemari. Oh, jadi abang sama Tuan Raja sengaja datang kemari rame-rame, Bang. Memang sengaja datang kemari. Ambil gale bikin perahu, Bang. Kusut kelape bukannya kenari. Ini abang maksud dan tujuannya mau ada apa ya datang kemari? Abang belum tahu tujuan saya kemari. Ah, saya mau tahu, Bang. Oh, abang belum tahu tujuan saya kemari. Hah? Ikan matang ditaruh di tempayan, pepes taruh di lemari. Kalau bukan lantaran anak perawan, nggak mungkin besan dan saya datang kemari. Oh, jadi abang dari jauh-jauh cari anak perawan di sini. Anak perawan, Mbak. Ada, Bang, mau di belakang anak perawan, Bang. Yang anaknya bagaimana modelnya? Nenek saya ada, Bang. Kalau nenek mah udah second, tuan saya mau yang baru. Ya tuan, yang baru mintanya. Oh, gini aja deh, Bang. Di sono pepesan, di sini pepesan. Pepesan yang mana yang matang duluan? Di sono besan, di sini besan. Besan yang mana yang datang duluan? Besan yang mana? Iya. Saya dari subuh udah dandan, udah begitu tuan saya 3 malam tidur. Oh, di tuan raja he. Belum.